တရားရှိခင် သူတော်စင်အပေါင်းတို့တတွေ ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံကြ၍၊ စီးပွားဥစ္စာရတနာများ တည်ရေးအလတ် တိုးတက်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ဤတန်တမှုအာရုံပြုလို။ ဦးဇင်းက မေတ္တာကရုဏာရှေ့ထားကာဖြင့် ဟိဝါဓပတိ အစရှိသောဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဟိဝါဓပတိ ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādidaṃ tejadhammānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādidaṃ tejadhammānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādidaṃ tejadhammānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādidaṃ tejadhammānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādidaṃ tejadhammānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādidaṃ tejadhammānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādidaṃ tejadhammānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādidaṃ tejadhammānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Hī vā tapati ādīso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādidaṃ tejadhammānaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. ဟိဝါတပတိဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးပြီးနောက်မှာ စိန္ဒာမဏိဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Cindāmaṇi ratanaṃ buddhaṃ buddharatanānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇi ratanaṃ dhammaṃ dhammaratanānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇi ratanaṃ saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇi ratanaṃ buddhaṃ buddharatanānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇi ratanaṃ dhammaṃ dhammaratanānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni taṅkhaṇ taṅkhaṇ-yātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni buddhaṃ buddhayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni dhammaṃ dhammayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni taṅkhaṇ taṅkhaṇ-yātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni buddhaṃ buddhayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni dhammaṃ dhammayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni taṅkhaṇ taṅkhaṇ-yātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni buddhaṃ buddhayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni dhammaṃ dhammayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni taṅkhaṇ taṅkhaṇ-yātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni buddhaṃ buddhayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni dhammaṃ dhammayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni taṅkhaṇ taṅkhaṇ-yātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni buddhaṃ buddhayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni dhammaṃ dhammayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni taṅkhaṇ taṅkhaṇ-yātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni buddhaṃ buddhayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni dhammaṃ dhammayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni taṅkhaṇ taṅkhaṇ-yātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni buddhaṃ buddhayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni dhammaṃ dhammayātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi yātanāni taṅkhaṇ taṅkhaṇ-yātanānaṃ kataṃ karoti taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ ဖုဒ္ဓဿ လောကဓမ္မေဟိ ဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Phuḍḍhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Phuḍḍhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Phuḍḍhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Phuḍḍhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Phuḍḍhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Phuḍḍhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Phuḍḍhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Phuḍḍhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Phuḍḍhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. ဖုဒ္ဓဿ ဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ အဋ္ဌာနမေတ္တံ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakkammena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupakkhammena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitamaropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti.